Poème 498. Voix avant l'impasse. Regard. Toi seul, toujours, tu es, issu du cœur ou de l'esprit, tout tourné vers le monde, cette aile déployée de notre être, inquiet et désarmé, perdu et esselé, qui jette son dévolu sur les choses et les hommes en quête de quelque sens. Attiré par l'horizon infini, habité par l'espoir, en un élan sans prix, puissante et circulaire à la ronde, tu le sondes, prêt à laisser paraître ton étonnement devant l'inattendu. Que cherches-tu là-bas sans retenue? Ces endroits inatteignables, en somme, où nos rêves affichent leur puissance? Parole. L'on te sait, sans aucun a priori, conçu dans nos ménages, engendré par nos poitrines, charmé, enfant comme adulte, bouillonnante comme un torrent, éclaboussante comme un geyser, tu laisses dans nos consciences jaillir tes mots jetés à la volée. Ta musique, chère à nos oreilles, décrit le moindre objet sans qu'elle le singe et, dans tes longs discours, vitrine de nos désirs, tu glorifies le culte de l'humain mis au même rang que les dieux muets dans leur ère. Ainsi, apprécions-nous ton efficience qui aide nos esprits à ne pas s'étioler. Main. Grâce à ton aptitude à toucher des arbres, des corps, poussés dans la nature, à donner au plaisir, respiration charnelle de l'univers, à tout âge, ébobie, nous tremblons à effleurer ces formes, ces troncs comme ces seins où montent, venus des fins fonds de la terre ou du tréfonds de ventre, des sèves nourricières. Cependant, si tu es, à l'occasion, de marbre, à te voir applaudir à des projets immatures, du fait de ta maîtrise à générer ces ovations qu'exigent les dictateurs, quel citoyen sage oserait croire que tu ne peux nous leurrer? Fantasque, au jeu des manigances, à dessein, tu approuves parfois des émotions délétères, du bout de tes doigts glaçants comme pierre. Union. Au milieu des lueurs, des étoiles dispersées, dans l'immense firmament, sous la voûte céleste, zébrée par le sillage de comètes, toi et moi, ou vous et lui, ou elles et eux, ou tant d'autres, à vouloir cueillir bien des fruits défendus sous les pommiers de quelque Éden, en accord, nous tous, ici présents, aimons ébats et hardiesse. Mieux que quiconque, nous savons, en effet, qu'embarqués sur la même galère du doute, des peurs, de l'éphémère, nos vies surfaites adorent s'écarter des rivages trop sinueux pour atteindre ces territoires où se tient l'âme du vivant, en quête, enfin limier, loin des mirages de nos vaines et douces certitudes, d'amours et de caresses. Communion. Sociables sur le fond, nous rêvons du partage des émois, des pensées, en vue de découvrir, pareils aux guides au sommet d'une montagne,
beautés et évidences qui rythmeraient nos pas et nous octroieraient plaisir, joies et bonheur. Sans faillir, nous cherchons donc ensemble ces voix enchanteresses, tant source d'espérance, dont nous nous griserions en mal de sensations. D'autant que nous savons, au cours de ces voyages, qu'il nous faudra, au détour d'un chemin, mourir. Dans l'attente du passage, sans nulle hargne, oublions cette impasse qu'on ne cautionne pas. Prenons-nous dans les bras, oublieux des heures et des saisons qui passent. Osons nous enlacer, poussés par le désir de se fondre dans le silence, galvanisés par la force de consensuelles visions. Chimère, tant d'illusions entretenues, tant de liesses espérées, en vain, quand la vie ne réserve que, le plus souvent, des regrets aux crédules amants, qui osent croire qu'attirance et promesse riment, avec toujours, quand il leur faudra accepter qu'au fil des mois et des années, de tels espoirs ne puissent résister au poids de la réalité, leur chair profondément meurtrie. À devoir abandonner, contraints à la sagesse, nos rêves d'adolescents, sans esprit belliqueux, par trop de vicissitudes minées, insidieusement, sachons donc assumer que, du haut de leur cime, nos créateurs perplexes ne veuillent jamais opter pour le rachat de nos âmes d'humains dans le noir fréquemment. Alors, réalistes, à bannir à perpétuité l'éternité, sachons que le néant sera notre patrie. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 7 et le 10 décembre 2021.